Qadirun artinya Allah Subhanahu wa taala bersifat senantiasa berkuasa. Lawannya ajizun artinya mustahil Allah Subhanahu wa taala bersifat lemah. Artinya mustahil Allah Subhanahu wa taala tiada bersifat dengan kuasa. Dalil di dalam Al-Quran, Innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Sifat yang keenam daripada muftaqirun ilaihi kullu ma'adahu, artinya seberataan siapapun semuanya berkehendak. Muftaqirun berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala bersifat qadirun. Allah Subhanahu wa taala itu senantiasa bersifat kuasa, terus menerus berkuasa.
kuasanya Allah Subhanahu wa taala kada bawaktu, kuasanya Allah kada bertempo, kada bermasa, kada berzaman. Nah, berbeda lawan kekuasaan makhluk. Nah, makhluk ini, kuasanya makhluk itu dikuasai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuasanya makhluk itu dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngaran kita makhluk, ngaran kita manusia ini seberataan itu ajizun, artinya lemah. Kekuasaan yang dimiliki oleh makhluk manusia ini itu berjatah, bertempo, berwaktu. Umpama suatu jabatan yang dijabat oleh bupati misalnya. Bupati berapa tahun? 5 tahun. Presiden 5 tahun juga. RT RT kan batas lah. Bakal berapa? 6 tahun. Itu pun amunnya mulus, bujur. Amun pina macam-macam gawian bisa kena sampai situ. Apa nama membatasinya? Bisa juga umur, hanya ke seminggu misalnya belah. misalnya ulun misalnya diangkat orang jadi presiden, seminggu mati. Nah, habis lalu lah, habis. Jadi nangaran kekuasaan makhluk, jabatan makhluk manusia ini, nang maolahnya makhluk, nang maolahnya manusia, aturannya nang menentukan Allah Subhanahu wa taala dengan sifat kudrahnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh karena itu kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pemahaman ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita itu mendapat keberuntungan yang sangat besar. Apa keberuntungan yang besar? Yaitu kita mudahan diberikan oleh Allah pengertian, pemahaman, ilmu, ma'rifat di dalam hati kita, bahwa kita merasakan bahwa kita ini adalah makhluk ciptaan Allah, manusia yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sifat kita ini lemah, kada kekal, kada abadi, kada salawasan. Kuasa kita kada kuat kita. Nah, amun Allah Subhanahu wa taala senantiasa berkuasa. Allah Subhanahu wa taala kuasa mengadakan nang belum ada. Allah taala kuasa. Dan Allah Subhanahu wa taala kuasa meniadakan nang sudah ada. Ada kita kada hawa. Mengadakan nang belum ada itu kada hawa kita. Kada hawa. Ulun
Ada Hawa mah ada kan belum ada. Pian sama kita. Kemudian meniadakan yang sudah ada. Kada Hawa juga kita. Nang Hawa itu Allah Subhanahu wa taala. Allah taala kuasa napa memuliakan orang nang hina. Jadi orang nang hina, orang nang lemah, Allah taala itu kuasa gue. Allah taala itu kuasa memuliakan, mengangkat derajat seseorang nang hina, nang lemah. Nah, oleh karena itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mengajarkan kepada kita Sultanul Auliya bahwa kita lawan makhluk, lawan manusia ini jangan ada di dalam hati kita merasa lebih hebat daripada orang lain. Ada boleh lawan siapa aja. Orang yang berpangkat kada boleh merasa hebat, kada boleh merasa berkuasa dengan pangkat jabatan yang dimilikinya. Lalu berbuat zalim aniaya kepada orang-orang yang lemah. Kalaupun di dunia kada mendapat siksa Allah, azabnya Allah, karena di akhirat direndahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dunia ini kada kawa kita berharap merasa hebat pada orang, merasa mulia pada orang, bahkan kepada orang yang kafir sekalipun. Nah, ini kita umat Rasulullah ini orang beriman, selama masih kita hidup di dunia ini, lawan siapapun kita kada boleh merasa diri kita ini mulia pada orang lain. Hati kita jangan merasa besar pada orang lain, walaupun sama orang kafir. Jadi apa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lalu apa di dalam hati kita? Kita melihat orang yang beda agama lawan kita, alirannya beda, keyakinannya beda, etikatnya beda, sesembahannya beda, cara ibadahnya beda lawan kita. Awakah kita memonis langsung inya itu kafir, inya itu kena jadi apa ngaranna dicucul orang dan neraka? Kada boleh kita. Kenapa? Karena boleh jadi kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dia ketika dia itu masih ada kesempatan waktu untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, berbulihnya, berbaik amalan ibadahnya. Ya kalau lah etikatnya bujur, keyakinannya bujur. Nah, jadi yang cocok lawan kita apa? Mendoakan mudahan ia mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang dinilai orang yang dekat dengan Nabi nanti di hari kiamat adalah yang mereka itu zahir dan batinnya berakhlak kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi munnya kita di dunia ini baik akhlak, budi bakar kita baik lawan manusia, baik lawan orang yang seiman seagama lawan kita, ya kan, atau lawan orang yang kada seagama lawan kita tetap baik berakhlak budi bakarti, maka kita itu akan dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Nah, ini jadi bila di dunia ini kita baik, bagus, berakhlak, insya Allah kita akan dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Kenapa jadi para dekat dengan
Nabi Muhammad SAW? Karena kita memakai mengamalkan perilaku sidin, akhlak sidin. Nabi itu lawan siapapun tidak pernah merendahkan dan menghinakan seseorang. Bahkan Nabi mengajarkan akrimud dhaifa walau kana kafiran. Muliakan olehmu, kata Rasulullah, akan tamu bila ada orang yang beelang, walau kana kafiran, sekalipun orang yang beelang itu beda agama lawan kita. Beda agama lawan kita, beelang wadah kita. Memberi salam pulang. Memberi salam pulang. Assalamualaikum ya. Nah, kayak apa kita? Jawaban kita kayak apa? Amun ada orang yang beda agama datang beelang wadah kita, apa yang kita sahuti? Bilanya inya mau ucapkan salam, assalamualaikum. Apa yang kita jawab? Di dalam kitab Al-Azkar Al-Imam An-Nawawi rahimahullah diajarkan bahwa bilanya orang yang beda agama memberi salam kepada kita, kita jangan mengucapkan waalaikumsalam. Jangan. Apa yang kita ucapkan? Alaikum. Nah, kayak itu cukup. Ada ini kada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Banyak banget nanti. Kencang banget. Jadi hukum bilanya orang yang beda agama memberi salam lawan kita, inya hormat lawan kita. Nah, jadi jawaban kita apa? Alaikum. Itu yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu adab kita, akhlak kita. Nah, kita muliakan tamu kita. Kita layani, ya. Disurungi banyu juga lah. Surungi banyu juga. Ada yang disorong. Pokoknya muliakan. Muliakan. Nah, ini adab seorang makhluk yang paling mulia di permukaan alam semesta. Siapa ini? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa tahu jar Syekh Abdul Qadir Jailani inya dapat hidayah dari Allah, lalu inya berbalik beriman, bersyahadat. Nah, maka dosa-dosanya yang telah lalu kayaumin waladathu ummuh, seperti bayi yang baru lahir. Nah, ini hebatnya. Amun kita, nah kita ini kada ada kepastian. Ada kepastian. Apakah kita ini mati beriman? Apakah kita ini mati kufur? Kita kada tahu. Cuma mudah-mudahan kita, ya Allah, mudah-mudahan berkah Rasulullah, berkah orang-orang saleh, berkah wali-wali Allah, berkah dzurriyyah Nabi Muhammad SAW, mudahan kita mati beriman, mati Islam. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah kamu kepada Allah sebenar-benar takwa. Wala tamutunna, janganlah kalian mati illa wa antum muslimun, kecuali mati dalam keadaan muslim. Jadi dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang diberikan Allah kepada orang-orang yang mereka itu mu'allaf, umpama mereka meninggal dunia? Surga yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena mereka bersih seperti bayi yang baru lahir. Nah,
Jadi hati kita ini ya kan mudah-mudahan dibersihiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan merasa harap, jangan sombong dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita berupa kenikmatan, berupa kesehatan, berupa harta, kekayaan, penghasilan. Jangan maulah kita takabur, jangan maulah kita sombong. Hidup sugih, hidup kaya raya, diberikan Allah Ta'ala rezeki, fasilitas nang lengkap, itu disyukuri. Nah, jangan dibanggakan, jangan disombongkan kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nang berilmu, ya kan? Nang alim, nang berilmu, diberi Allah ilmu pengetahuan, kepintaran, kecerdasan. Jangan sombong. Jangan sombong. Kenapa? Karena mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala senantiasa kuasa mencabut, menghilangkan ilmu yang ada di wadah kita. Karena ampun sidin, barian Allah, ilmu itu diandaki oleh Allah, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Satumat benar mun Allah hendak mengambil ya, kalau biblah satumat benar mun Allah hendak mengambil. Satumat benar. Biar hafal, munnya Allah hendak mengambil, hendak melupakan, pas satumat benar. Makanya orang yang jadi imam jangan sombong, jangan merasa hebat, jangan merasa baik, jangan merasa mulia daripada makmumnya. Jadi orang jadi imam itu sebenarnya kada hebat, kada harap. Karena masing-masing menutupi, menyempurnakan. Maunya imam aja serongan ya Pak. Imam aja serongan di muka sini, jemaahnya kan ada. Berjemaah langgarannya ada. Nang ajan sidin maldian, nang komat sidin, nang jadi imam sidin. Sorongan aja, harap lagi. Ada harap. Nah, ada kawa biarnya paseh bacaan, hafal Quran 30 juz hafal. Kada kawa agak nih pian, kada kawa sombong-sombong, kada kawa merasa hebat, merasa harap, menghinakan lawan yang di belakang. Kalau misalnya baca ayat panjang, misalnya lah, lalu rasa hafal, rasa hebat, makinnya begeretik di hati pulang. Misalnya, kalah jarano Pak Karyanto, belajar ayat panjang-panjang. Pak Karyanto tuh ya kuliah Allah dan. Bisa ya Tuhan sanget ya kalau mas sanget pang ngarannya kadinya sanget pang padahal sayang. Sayang timbul keselehonya itu ya kalau lah membaca. Jadi kata kawa mohon Allah mohon hendak melupakan sumat benar, tumat benar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun.
Kenapa jadi ka watin wa zaitun? Nah. Layau. Jadinya kan di belakang di koyo-koyo aja. Setumat benar ya kalau lah. Mun alnya biar hafal pian. Nih, apa surah sajadah nih. Surah sajadah hafal kalau tulisannya ada. Kalau tulisannya ada itu bagus saja dilihati. Nah, alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara. Ya kalau lah biasa aja. Anggap kita beperasaan biar hafal juga. Aku kada hafal. Ini kada ngaran hafal beberapa jam. Pas beberapa jam kada ingat lagi sambungannya. Maliyati ke muka nangaran maliyati ke tulisannya kada terkontrol. Lalu lingau-lingau ay. Jadi kada awak beperasaan membina rasa-rasa itu. Rasa hebat, rasa haran, ya kalau lah. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ini hatinya nih rasa hebat, ya Allah lah, rasa harat, rasa hafal, rasa fasih pada orang, suara bagus pada orang. Wadduha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun wa abqa. Kenapa jadi takasbihis? Layau bacaannya takasbihis. Ya Allah. Baca surah pendek pulang ada dapat sambungannya pulang. Nyada ada jaman Allah hendak sayang lah, hendak menagur, hendak memujurakan apa ngaranna bahwa kita ini dasar kada pintar, bahwa kita ini dasar kada alim, kita ini jahil, kita ini kada hafal. Jadi nang pintar, nang alim, nang hafal itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Nah, jadi belakang lakon. Hanya kau menyambung. Nah, di situ hanya kerasaan kita tuh, amunnya diberi kesadaran, pemahaman oleh Allah untung. Amunnya koyo sombong belang, nah iya am. Bah iya am jar supan nam seorang jar. Maka hafal Quran. Kenapa jadi tapulalil bacaannya? Salah. Nah, mudahan Allah bersihi akan hati-hati kita. Apapun yang kita miliki, ya kan, jangan maulah kita ini sombong, takabur. Dan kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala itu mustahil mempunyai sifat kada kuasa.
artinya lemah. Allah Ta'ala itu kuasa aja, ma'alimakan, membisakan orang yang jahil, orang yang bodoh. Oleh karena itu kita hidup di dunia ini jangan berputus asa. Bila kita hidup di dunia ini berputus asa, haram hukumnya. Tidak boleh, berdosa kita. Seakan-akan kita kada percaya, kada yakin bahwa Allah Ta'ala itu kuasa. Nang hidupnya susah, nang hidupnya miskin, jangan berkecil hati, jangan merasa hina, jangan putus asa. Behimat sudah berusaha bagawi ya itu juga. Jangan ada di dalam hati itu apa? Merasa dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan. Yakin di dalam hati, munnya Allah bakal hendak, ya kan? Dengan kekuasaannya merubah nasib kita. Nang asalnya sakit, nang asalnya susah, nang asalnya miskin, satu mat aja Allah Ta'ala itu kuasa mengubah. Satu mat aja Allah Ta'ala hendak merubah. Nang kaya raya, nang berduit, jangan sombong. Satu mat aja Allah Ta'ala hendak mengubahnya itu jadi susah, jadi miskin. Jadi bilanya kita ini sombong telah berarti kita berguru lawan setan. Guru kita iblis tak? Jadi bilanya orang di dunia ini baik berisi sifat takabur, sombong di dalam hati, berarti gurunya itu iblis tak? Nah, gurunya itu iblis. Karena awal-awal nang sombong iblis laknatullah. Nah, iblis itu merasa baik, merasa mulia dari Adam. Nah, jadi kita ini jangan mengumpati. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan kita mengikuti bujuk rayu, ya kah? Syaitan. Tipu daya syaitan, bisikan syaitan. Jangan sampai. Banyak orang-orang yang mereka itu membanggakan lawan dirinya, menyombongkan lawan dirinya. Siapa? Fir'aun, ya kan? Qarun, Haman. Mereka itu adalah orang yang kufur dengan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akhirnya seberataan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ngaran Fir'aun nila mengaku Tuhan. Nah, apa ngarannya kaganalan sifat takaburnya tuh, nah, sombongnya sifat harapnya mengaku Tuhan. Innani anallah, mengaku Tuhan, mengaku Tuhan. Jadi ada kisah itulah almarhum Abu Zuhdi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat derajat sidin di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalan Abu Zuhdi sidin mengesah. Jadi sidin Fir'aun itu karena kesombongannya, keharatan, terlalu agak benar sampai mengaku jadi Tuhan. Rupanya sanget iblis, sanget iblis. Asa tasaingi dielanginya Fir'aun. Iblis beelang lawan siapa? Lawan Fir'aun.
Deelanginya dikatok lawang Firaun. Nah, jar. Jadi ujar Firaun ini mengaku Tuhan. Ujar Firaun siapa di luar? Ujar iblis mengaku Tuhan tapi kan tahu orang di luar. Aneh ya lah. Mun orang tuh biasanya bakaku kasap melihat ya kalau lah. Tentu melihat nang di luar, nang datang. Ada ini kada bertakun siapa di luar di Firaun. Masuk ya. Dibukai Firaun siapanya wajar. Nah, 2 kali kan tahu nang datang siapa. Ujar iblis, unda iblis. Bah, ikam ini bakal Tuhan. Jadi iblis unai. Kenapa jadi kalian tahu? Aku jar iblis Firaun aku semingguan ini kada karuan. Berokok kada karuan. Makan minum kada karuan. Kenapa jar? Memikirkan nyawa nih, Bang. Kenapa? Ada sampai akal pikiranku nih jadi iblis ikam nih sahebat apa garang kekuasaan ikam kehebatan ikam jadi saut mengaku Tuhan. Ujar iblis kumpulakan nak kayak apa kehebatan ikam kesaktian ikam kumpulakan kah anak buah ikam gunakan sihir ikam kita bakal lahir aku sorongan aja di iblis nyata kalah deh ikam. Digasak na Firaun. Kadang paham aku jadi iblis. Aku nih nah ini bang iblis juga bokoyo aja iblis nih. Ujar iblis, aku nih kada main tahun lagi, kada puluhan tahun, ribuan tahun, akunya jadi dosen aku lah. Nah, jadi pimpinan malaikat, guru para malaikat, pangkatku banyak aku naik. Wali pangkatku, alim pangkatku, arif pangkatku, zuhud pangkatku, banyak aku bisi pangkat. Ikam ini kan kedangan bisi pangkat, pokoknya juga di Tuhan. Imamainya Firaun. Jadi ujar Firaun kada kayak itu Kita nih jar Firaun biasa 11-12 saja bang. Padahal sama aja nenek ya kalau lah iblis nih koyo juga Firaun nih koyo juga jadi kada apa-apa bang cara orang guru judi jadi munnya kita nampi koyo-koyo pina sombong nih adalah pangkat kita nih kada nang kaya nang Firaun juga hebatnya ya kalau lah jadi berguru judi kalau kita ditang iblis tengah malam nampi koyo-koyo pina sombong ya kalau lah. Ya mudahan ya kalau lah Allah bersihi akan hati kita ini jangan sombong. Maka kita ini bian bilnya sombong lah amal ibadah nang kita gawi kebaikan nang kita gawi sombong itu kena ditolak oleh malaikat. Amal kita ini dinaikkan ditolak oleh malaikat kada diterima amal kita. Walaupun amal kita banyak, puasa, ya kalau lah, bahaji, berumrah, sedekah, pahalanya banyak, benar, bagus, bercahaya, bungas, naik ke langit. Nah, sampai ke hadapan malaikat yang menjaga pintu langitnya, disuruhnya menawakakan kamuha orang nang ampun amal. Kenapa? Karena di dalam hatinya ada kesombongan. Nah, lalu kesimpulannya apa Nabi? La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Tidak akan masuk surga ya Nabi orang yang di dalam hatinya ada sebesar biji sesawi ya kan? Atau setimbang alar semut yang kecil yang halus
daripada sifat takabur, sifat sombong di dalam hati. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membersihikan hati-hati kita daripada sifat-sifat nang madmumah, sifat-sifat nang tercela, sifat-sifat nang kada baik, nang kada bagus, membanggakan diri, merasa suci diri, merasa mulia, hidup jangan merasa berkuasa. Karena nang kuasa itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah kita hidup ini selalu bergantung, berpegang kepada Allah, selalu merasa takut di dalam hati kita. Kalau bina Allah Subhanahu wa taala, satu mat hendak merubah apa nang kita miliki. Nang asalnya kita mulia bisa jadi hina. Nang asalnya kita ini kuat bisa jadi lemah. Kenapa? Nang asalnya kuat, gagah, ya Allah lah. Satu mat saja Allah hendak melemahkan. Mbah dimati Tuhan batis keduanya kada kau berjalan lagi, ya Allah lah. Asalnya bepandir, berucap, nah bepandir bersuara, nah ini, ya Allah lah. Satu mat saja Allah hendak membungkam mulut kita ini. Kada kau bepandir lagi, ditarik Tuhan urat dulu, ya Allah lah. Antah dimati akan Tuhan kah apa ngarannya pita suara kita. Nah, jangankan nah itu biarlah kita bantukan aja gitu, bantuk tuh nah, bantuk ya kalau lah, apalagi ngarannya parau. Nah kayak apa kita? Makin nyai mau ditarik Allah Taala suara kita, kada kau bersuara lagi. Nah, jadi banyaklah di sekitar kita, di lingkungan kita, nah contoh-contoh yang demikian. Yang Allah Subhanahu wa taala hendak membuktikan, hendak membenarkan apa yang sebenarnya kita miliki adalah sifat-sifat nang kelemahan, nang kuasa itu Allah Subhanahu wa taala. Mudahan Allah terima amal ibadah kita, kebaikan kita. Mudah-mudahan subhanahu diridui oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita selamat dunia, selamat sampai di akhirat. Mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman yang sempurna. Mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, berkah Rasulullah, berkah wali-wali Allah, berkah dzurriyyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah selamatkan kita mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likunniyatin shalihah bila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma arzuqna minal uquli awfaraha wa minal adhani asbaha wa minal a'mali azkaha wa minal akhlaqi atyabaha wa minal arzaqi ajzalaha wa minal 'afiyati akmalaha wa minad dunya khairaha wa minal akhirati na'imaha. Allahumma anqulna wal muslimin min ash-shaqawati ila as-sa'adah wa min an-nari ila al-jannah wa min al-'adhabi ila ar-rahmah wa min adh-dhunubi ila al-maghfirah wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min al-khawfi ila al-aman wa min al-faqri ila al-ghina wa min ad-dhulli ila al-'izzi wa min al-ihanati ila al-karamah wa min ad-dhiqi ila as-sa'ah wa min ash-sharri ila al-khair wa min al-'usri ila al-yusr ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفطرة إلى الاجتهاد ومن الإخذلال إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا من الدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المقضي إلى رضاك المنهي إلى جناتك المصحوب بذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله
يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله منكم.